Kita unboxing bos. Nih. Ini ada ucapan terima kasih dari penjualnya. Ini kita akan unboxing HP Star Fit Star CP kompleks sama antibiotik. Ini bagus untuk burung perawatan harian. Yang ini 2. Ini mengandung vitamin C sama B kompleks. Sini ada dosis dan cara pakai. Teteskan 1-2 tetes untuk burung, 3-4 tetes untuk ayam langsung ke mulut, 5-10 tetes untuk campur air minum secukupnya. Teteskan secukupnya untuk campur pakan atau suntik jangkrik. Nah, di sini ada kandungannya. Vitamin C-nya 30.000 mg, vitamin B1, B2, B kompleks pokoknya ini ada di sini ya. Bisa dilihat. Ini resep Mas Andi Wijaya. Ini Starfit. Starfit ini mengandung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K, B1, B2, B3, B kompleks juga sih. Vitamin C juga ada 10.000 mg, sorbitol, emulgator. Di sini ada kegunaannya. 1-2 tetes per hari burung kicau kesayangan biar lebih sehat, tidak loyo dan bertenaga. Ini banyak manfaatnya, meningkatkan nafsu makan dan membantu pertumbuhan normal, menjaga stamina tubuh dari pertumbuhan cuaca dan penyakit, mempercepat pertumbuhan tulang bulu. Teteskan secukupnya untuk campur pakan atau suntik jangkrik. Dapat digunakan bersama antibiotik saat sakit, memulihkan kesehatan setelah sakit atau lomba, mengurangi angka kematian, mencegah penyakit karena kekurangan vitamin. Banyak manfaatnya. Nah, ini antibiotiknya. HP Star and Rowan. Ini kita lihat indikasinya mengatasi penyakit yang disebabkan oleh bakterial Mycoplasma, CRD atau CCDR, pilek, kolit, kolera burung, ayam atau ayam, salmonella. Berarti burung juga bisa tipes. Nah, cara pakainya ini. Nah, cara pakainya, dosis dan cara pakai: teteskan 1-2 tetes pada burung, 5-6 tetes pada burung atau ayam yang terserang penyakit berbakterial 3 kali per hari. Nah, ini gunakan selama 3-5 hari. Campurkan 5-6 tetes pada pakan atau minum. Secukupnya, jangan berlebihan agar dapat dikonsumsi langsung. Bila ada sisa untuk pemberian selanjutnya harap diganti baru. Gunakan selama 3-5 hari. Karena ini antibiotik, biasanya kalau misalkan berlebihan bisa resisten juga pada burungnya. Nanti akan kebal terhadap imun kita. Jadi penyakit mudah masuk. Dan ini cukup digunakan 3-5 hari, 1-2 tetes burung kesayangan. Ini memperlancar saluran pernapasan juga, membuka paru biar lebih gacor dan suara lebih kristal. Bagus ini. Sebenarnya ada lagi yang saya beli, satu lagi untuk setelan lombanya, yaitu HP Star Energy Joss. Itu untuk setelan lomba. Biasanya dikasih kalau mau lomba
Tapi karena burung saya masih dalam keadaan baru beres ganti bulu, yang ini juga masih mabung. Ini masih mabung ini. Itu belum saya kasih, biarkan saja dulu, nanti pada saatnya. Nah, mungkin itu sekian unboxing dari produk Avestar. Oke, terima kasih. Oh, ini Sun Gokong ini ngadunya di sini aja. Sakit. Kacer dari hutan udah siap aduk.